sinobhuti omhle ulibhakani. The zero bus. Oh. The zero bus. Okay. No, silapha ngimangochaya uyaniqumisela ya. Bhuti omdala sizabuza pha kuwe apha emhlabeni umuntu oqala yayingubani? Yayingu-Adam no-Eva. Benziwa ngantoni? Ngothula semhlabeni. Okay. Baphefumlelwa emathatheni akhe. Okay. Imiphefumulo yobomi. Okay. Waba umuntu ke ngumphefumulo ophilileyo. Okay. Saze ke ngoku sagqitha ko-Adam no-Eva kwadalwa wena wenziwe ngantoni wena? Denziwe ngalothiwa kumnyango womntana. Umnyango womntana. Ndiphume kumnyango womntana. Lalo kuthiwa liziko. Oh. Utata wawela iziko kumama. Wadala umuntu ofana nam onjengam. Wena uzenge intoni kuthiwa intoni ngesilungu lento uzidalwe ngayo? Sex. Yonke imnandi emhlabeni. Sex. Ayikho mnandi. Ungayisela Hennessy, ungayisela iJohnny Walker. Kodwa wayifumananga isex awukayathi into manje. Awukayathi manje. Wayifumana. Wena uzenge sex apha emhlabeni? Sex emhlabeni. Oh my